Qasigiannguani Villads Villadsenip Efterskolia ukiut tamaasa 80-inik atuartuuteqarlutik aallartittarput. Maannalu atuartut 60-it sinneqarput. Efterskoli 2009-mi siullermeerluni atoqqaarfissiortinneqarpoq. Nunatsinni inuusuttuaqqanut meeqqat atuarfiannut naammassinissimasunut naatsorsuussaavoq. Taava meeqqat atuarfiannut naammassigaangamik inuusuttuaqqat maani efterskolernissamannut periarfissaqarput. Atuarnermi fagini toqqarneqarsinnaasut pingaarnerit tassaapput eqqumiitsuliorneq ilusilersuinerlu. Ukua uuma aamma killissaa, klisterbånderiarlugu killilissuarsi ila. Perti Ikila fagini eqqumiitsuliorneq ingerlappaa maannalu juullimut tunissutissaminik suliaqarpoq. Qalipaavunga, una titartariarlugu qalipappaa. Qatanngutersiaalu arnarsiaalu. Toqqarneqarsinnaavoq taaq medialerineq. Filmeeraliortarpugut taavalu assiliisarluta soorlu isikkivik kusanarnersoq taava filmiliaralugu. Nuannertorujussuuvoq taavalu ilikkagaqarnartorujussuullugu. Nukaaraq Johnsen ilanilu filmiliorsimapput angerlarsertarneq pillugu. Atuaqatima Aaronni qanoq angerlarsertuusaartillugu. Taava Aqissiap tapersersorlugu. Imaat amerlagami angerlartut tamaani. Taava qanoq siammartikkusupparput immaqa taanna YouTubemut ikkullu qanoq iluamik aaqqissulaariarlugu. Efterskolemilu toqqagassat pingaarnerit pingajorivaat silamiinneq. Qimussertarput. Aamma pinngortitaq atorluarneqartarpoq. Qasigiannguit eqqaa qimusserfissaqqissorujussuugami. Tassa taamaattumik nuannarineqartorujussuuvoq taanna silamiinneq. Fagillu saniatigut meeqqat atuarfianni misilitsinnissamut atuartitsineq ingerlanneqartarpoq, kalaallisut qallunaatut tuluttut matematikkilu. Valgfaginilu qinerneqarsinnaasut ukiumiit ukiumut assigiinneq ajorput, qinigassallu ilagisarpaat isiginnaartitsineq. Ukiut tamaasa isiginnaartitsinermut tunngatillugu annertuumik suliaqartarpugut. Atuartullu qimattakkaarlutik eqqiaanerniit iggavimmi ikiuunnermut suliarisarpaat. Ingasunga. Mister Puls. Qanoq iggavimmi ikiuuttarpisi? Erruinikuuvoq. Arlaat. Iggavimmi suliassaq. Nerrivik nerisussaq. Aaqqissuuttaq. Qanoq ippa taamatut suleqataallutit? Nuanneq. Nukaaka inuusuttullu iniminnut takornariartippaatigut. Hinilerisarpugut ineqatigiit sisamaavugut. Jonasinalu Hellilu uangalu pakkutarlu ineqatigiippugut. Initseqiatsiivami maani. Siullermik tikeqqaaratta suna tamarmi imaqanngeruttormat immersukuikkatsigu. Aqqamaniippoq. Sinittarfimmut imaattarput. Taavalu soorlu eqqumiitsuliakujussuagut sanaagullu nivinngartarpoq. Skemaqarpugut. Nivinngartarpugut. Suliassigullu. Pingaartumillu inerput torersuutinniarsarisarparput silanerattarlu. Kalaallit Nunaanni Villads Villadsenip efterskolia kisiartaalluni qimusserneq atuartitsinermi sammisaasa ilagivaat, tamannalu atuartunit nuannarineqartaqaaq. Siullermik nalinaq. Maani ajoquteqi. Aatsaat maani piamilikkap. Taava Kullorsuarmiikkallaarama anilassuuneq ajorama. Tasersuaq sikummalli ukua atuartut nammineerlutik qimussertalernikuupput. Kisianni tassuma siornatigut sikunngitsoq pikunga nunaannakkut puunga kimmut kanunga qimussertarnikuuvugut. Sungiussimmata namminiilernerunikuupput massakkut. Nuannertorujuk. Taava. Aas, nuannertorujuk, ja. Kangerlussuaq uagut upperisorujussuarput kommunalbestyrelsiminngaanniit takornariaqarnikkut ineriartortitsivigissallugu periarfissagissaartorujussuusoq. Kangerlussuup timaatungaani Sugarloafimi Rossell's Glacier-imilu illuaqqat unnuisarfiusinnaasut 154 sananeqarsinnaalernissaannik siunnersuut Qeqqata Kommunalbestyrelsiata akuersissutigeqqammerpaa. Naak Kangerlussuaq mittarfeqarfittut siunissami atuutiinnassanersoq suli nalorninarsinnaagaluartoq. Kisianni taamaakkaluartoq uagut innuttaasut, nunaqavissut aamma Kangerlussuarmi illuaqqiorsinnaanissaa taanna periarfissikkusupparput, aammalu nunaminerta ilai takornarialerisunut immikkoortillutigit, takornarialerisunuinnaq atorneqarsinnaasunngorlugit soorlu hoteliliortoqarusukkuni, imaluunniit hotelimut taarsiullugu illuaqqiortoqarusukkuni. Nunaminertat akuersissutigineqartut illuaqqiorfigineqarsinnaalissanersut innuttaasunut tusarniutigineqaqqaassaaq. Illuaqqalli unnuisarfiusinnaasut amerlineqarnerisigut nunatsinnut takornariartitsisarneq annertusarneqarsinnaasoq kommunalbestyrelsip akuersinerminut tunngavilersuutigaa. Takornarissat nunatsinnut amerlisarneqarnissaat kissaatigigutsigu taava aamma pissanganartunik neqerooruteqartariaqarpugut, uagullu isumaqarpugut Kangerlussuarmi aammalu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni nunatarujussuarmi takornarissat amerlisarneqarnissaannik neqeroorutissanik peqarluta. Taamaattumik una ilaatigut tamakku tunngavilersuutigalugu siunnersuutigaarput. Kangerlussuaq mittarfeqarfittut siunissami ingerlaannassanersoq atorunnaassanersorluunniit uniffiginagu. Tamaani nunarujussuaq pilerinarsarlugu kommunip atorluarneqalersikkusukkaa, Malik Berthelsen oqarpoq. Taamaattumik Kangerlussuarmi pinngortitaq alianaatsoq kusanartoq atorluarneqarnissaa aamma takornarialerisunut pilerinarsarneqarnissaa aamma takornarialerisuinnaanngitsunut pilerinarsarneqarnissaa siunertaralugu taanna siunnersuutigaarput Kangerlussuup kangiatungaa illuaqqiorfiusinnaanngorneqarnissaa massakkut periarfissat atuuttut malillugit taamaallaat umiarsualiviup nalaa qulaatungaalu periarfissaagami. Kangerlussuup eqqaani pinngortitaq angalaarfissarpassuaqarmat takornariartitsinermuinnaanngitsoq periarfissaqarluartoq borgmesteri isumaqarpoq. Kangerlussuaq aasakkut nuannersorujussuarmik pinngortitaqarpoq, aasaq UNESCO-kkut uagut ilagalugit taqqamaniippugut, tassanilu nammineerluta takuarput pinngortitaq taanna najugarput illuaraqarfigissallugu qanoq nuannerunartigisoq, ila cykelerfissanik ulikkaarpoq, illuaraqqiorfissatut siunnersuutigineqartut eqqaa tasersuaqarpoq, tassani umiaasartoqarsinnaavoq, aavariartoqarsinnaavoq, oqaatigerikkaat cykelertoqarsinnaavoq, periarfissanik ulikkaarpoq. Takornarialerisut saniatigut aamma allat illuaqqiornissaminnik soqutiginnittut borgmesteri oqarpoq. Italiaminngaanniit ilisimatusartut aamma soqutiginnikkamik Kangerlussuarmi taamatut tammaarsimaarfissaminnik illuaqqanik sananissaminnut. Kommunalbestyrelsip aamma isumaqatigiilluni akuersissutigivaa qissattariartitsilluni eqalunniartitsisarneq annertusiniarlugu Arnararngup qooruata ilaata qissattariarfigineqarsinnaalernissaanik Naalakkersuisut akuersissummik qinnuteqarfigineqassasut. Takornarialerisut kommunitsinnut najugallit Arnararngup qooruani qissattariartitsisarlutik aalisariartitsisalernissartik soqutigivaat, taavalu aamma immaqa umimmanniartitsisalernissaq, taavalu ukiukkut periarfissaassappat aamma sisorariartitsisalersinnaanissaq. Qissattariarfigineqarsinnaasut ilaneqarnissaannik kissaateqarnermut pissutaavoq aasaanerani Maniitsup eqqaanut qissattariartartut amerliartuinnarnerat. 100-ni 120 tungaanut tikisittarpaat Maniitsumi, tassa inissat ulikkaareerlugit. Taava annertusaanissaminni eqalunniarfiusinnaasunik allanik pisariaqartitsipput, taavalu ilaatigut Arnararngup qoorua aamma piukkullugu. Arnararngulli qooruata ilaminerujussua 92 kvadratkilometeri missiliorlugu annertussusilik, uani nunap assingani qorsummik nalunaaqutsersimasoq allanngutsaaliugassanngorlugu 1989-imiilli aalajangiussaavoq. Tassa nunami tassani uumasut naasullu ukioq kaajallallugu innarlitsaaliugaallutillu eqqissisimatitaapput. Borgmesterili erseqqissaavoq nunap eqqissisimatitap atorneqalernissaa kommunip pilersaarutiginngikkaa. Erseqqissaatigissavara taassuma eqqissisimatitaanerata allanngortinneqarnissaa, taava isumaqanngilaq nuna qanorsuarluunniit atorsinnaanngussagipput sequtserlugu. Kisianni koncessionimik tassa immikkut akuersissummik pigisaqalernikkut nunap pinngortitallu illersorneqarnera aamma tassuuna qulakkiissavarput. Kommunalbestyrelsip neriuutigineqarpaa qissattariartitsisarnerup annertusarnissaanut naalakkersuisunit akuerineqarsinnaassallutik kommunip nunatarujussuata takornariartitsinikkut allatigullu aningaasarsiutigineqarnissaa kommunimut pingaaruteqarmat. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi isumaqatigiissutiginikuuarput Qeqqata Kommunia takornariaqarnikkut annertusaavigineqartariaqartoq, Qeqqata Kommuniani aningaasarsiutit pingaarnerpaat ilaattut takornariaqarneq inissikkusupparput. Maniitsumi nipilersornermik ilinniarfik aallartikkamili meerarpassuarniit inersimasuniillumi atorneqarluartarpoq. Soqutiginninnerlu annertungaarmat atuerusuttut ilaat utaqqisunut inissittariaqartarsimapput. I øjeblikket nu, der har vi tre musikskoler i Grønland, hvor vi er den nyeste. Og det er ret fint, fordi at i den her kommune, som vi bor i, der har vi så dermed to musikskoler. I Grønland, der har vi fem kommuner, som arealsmæssigt er rigtig store, men befolkningsmæssigt er de ikke så store. Tassa maani nipilersornermik ilinniarfik Maniitsumi aallartinnikuuvoq ukiut marlungajaat matuma siorna. Taavalu pinaveersaartitsinermut annertuumik tapertaavoq. Tamannalu aamma innuttaasut tigulluarpaat aamma nipilersornermik pikkorissut amerlasuut pigigatsigit maani. Taamaammat atorluarneqartorujussuuvoq. Vil du ikke lige prøve at spille bare den rundgang der i første omgang? To. Det er rigtig fint. Jeg skal lige vise dig en lille teknisk ting. Ja. Inden vi kan lige gå til melodien lige om et øjeblik. Men lige omkring akkorderne. Fordi det, der er i det, det er, at det faktisk er et ret svært skift. Tamaaniinnissagama nuannarisorujussuusarakku taavalu nipilersuutinik nuannarisaqartorujussuusarlunga. Vi har brug for tilbud til børn. Det kan vi se. Og vi kan se på deres udvikling, at de har godt af at komme til at lære noget i deres fritid. De lærer simpelthen i det her tilfælde at spille et instrument og spille sammen. Og de lærer også de sådan mere bredere sociale kompetencer, som det kræver at fungere sammen og vente på hinanden og opmuntre hinanden og hvad det nu ellers kan være. Udover det får de også et udsyn til verden. De ser jo på YouTube, at andre spiller. De ser talentshow i fjernsynet, hvor de ser andre børn, der også kan spille. Illoqarfimmi tusarnaartitsinerit pillattaartarput taamaammat illoqarfimmiunit sammisaqartitsinermi ataatsimoorulaarnermi aamma akuusarput. Nipilersorneq nuannarisorujussuusarakku uanga. Taavalu nipilersortalerusuttarlunga. Pattagialaarsinnaavunga aamma guitarilaarsinnaavunga. Behovet er faktisk, vil jeg næsten sige, skræmmende stort. Da vi åbnede her for halvandet år siden, der fik vi øjeblikkelig tilmelding fra noget, der ligner tre fjerdedele af alle skolebørn i byen. Det er rigtig, rigtig meget. Vi havde plads til 10% af dem, så resten måtte på venteliste. Og det samme skete, da vi igen åbnede efter sommerferien. Så behovet er virkelig stort. Godt. Nu tager vi i to omgange, og I starter nu. Og de har lavet hovedopgaver, som alle sammen er rigtig samfundsrelevante. Tallimanngorneq Novembarip 24-ani Qaqortumi Campus Kujallermi NI-p immikkoortortaqarfiani serviceøkonomitut ilinniartut naggataarnersiormata najuuppugut. Oqalugiarnerit Og, hvad skal man sige, gennemførelsesprocenten, den er meget normal for en uddannelse på det her niveau. Yes. Tassa naammassisut ikinneranni patsisaavoq una ilinniagaq sakkortugami. Taamaammat ilinniarnermut ingerlanerani katataasut amerlasoorput. Gerti Arniollu. Visit Greenlandimiit tassa nunatsinni takornariaqarnikkut siunnersuisoqatigiinniit serviceøkonomitut angusassinnik qamannga pisumik pilluarujussuaratsi. Erinarsornerit nipilersornertallit. Soraarummeertullu allagartassaanik agguaassinerit assigiinngitsullu ingerlanneqarput. Tillykke. Jørgen. Soorunami unamminartarpoq aqqutaa taakku ila ukiut marluk iluanni. Pingaartumik ilinniartut 14-iulluta aallartippugut. Massakkullu pingasuinnaalluta, naammassilluta. Taanna soorunami attortisimanartorujussuuvoq. Kisianni paasinarluni uagut kisitta piumassuseqarsimagatta tassa naammassivugut. Tassa taanna angorusutarput ataqatigiilluta. Kiisami angoqaarput. Jørgen Lynge, 14-illusi aallartikkassi pingasuinnaallusi naammassivusi. Naak sakkortoqigamik ilinniagaq? Imatut taasariaqanngilaq sakkortusoq. Imatut uku misilitsinnerit soorunami sakkortupput. Kisianni unammillernarami una piumassuseq eqqarsaatigalugu ingammik. Imatut sakkortoorujussuunngikkaluarpoq. Taamaallaat taanna piumassuseq amigaataaginnartartoq. Naammassigavit misigisat qanoq ippa? Nuanneqaaq, kiisami inersimasorsuartut sulisinnaanngulerpunga. Pilluarit. Qujanarsuaq. Nuann, ingammik eqqarsaatigalugu taama aallartikkama, ukiaq ataaseq pausernikuullunga pauseqqikkusunnanga aallartiinnarnikuugama. Taava sumut tunngaveqarnersoq iluamik ilisimasaqarfiginagu. Taava ilinniarnermut ingerlanerani tassa nuannarillugu paasigakku naammasserusulersimavara. Amerlaqaat unit immaqa tassani tassami oqaraanni tunngaviginerpaamik misilitsittarnerput sakkortugami. Ukua atuarnerput nalinginnarmik ajunngillat, nalinginnaapput taamaallaat misilitsinneri sakkortugamik taamatut. Ja, taama ikitsigilersimavugut. Sumi sulilissamaarpit? Uanga massakkuugallaaq Arctic Guidetut atuaqqinnissara pilersaarutigivara taavalu Arctic Guidereeruma Adventure Guidetut aamma atuarnissara pilersaarutigivara taava aat 19-imi sumut sangissanerlunga eqqarsaatigiumaarpara. Qujan pilluarillu. Qujan. Som klassekammerat, så rammer du dine medstuderende på en anden måde, end jeg kan som underviser. Atuartut 14-iullutik aallartikkamik pingasuinnaat naammassipput. Atuartut akornanni atuaqatiminut ikiuulluarsimasoq akissarsitinneqarpoq. Så er der vist en gave, Peter. Tupaallannartorujussuuvoq ilimaginngikkaluarukku taamatut, tassami. Ilimaginngikkaluarukku taanna ilinniartitsisut. Imaluunniit taakku ilinniartitsisut taamatut nuissasut. Ilimagineraluarukku Joorummut tunniunneqassasoq poortugaannguaq taanna takullugu. Taava kisianni tupaallannartorujuuvoq. Sooruna ilimagisimanngilaq? Taava tassami qanoq oqassuunga. Ilimaginerpaasakka uanga tassami ilimagippallaartorsuunarakku uanga imminut. Qummorujuk pitippallaarneq suliaqarusaaginnartarama taamatut. Ikiuinerusarama taamatut. Soorlu uku ilinniartut nutaat ikiorusunnerusarakkit. Taava qanoq karakterinut apparsaataalaartaraluarpoq sunngitsoraangat kisianni nuannaartaqaanga angusisarami taakkuallu. Pilluarillu. Qujanarsuaq.